Kalau lu minum satu ya, rasanya 15 menit. Semangat, semangat. Itu cewek pada datang. Cewek. Kayak putri-putri. Cewek cakep-cakep. Cakep-cakep. Kita kayak raja nih. Ada om. Cewek datang. Cewek. Gue bingung deh. Ada yang bawa serit. Deh. Ini keterusan. Ya Allah, Bang Enak Guro. Amat, Sus. Ya. Nah, Bang Guro. Ya. Pagi-pagi tadi waktu ane datang ngapain ngelamun aja? Orang kati nih dagangan begini aja nih. Lihat aja nih, Sus. Tuh. Kan ada Dagang sayur. kol, Hah? Ada tomat, udah nongkrong di pinggir kali hari gini kan enak. Orang kate dagang begini nih repot, Sus. Untungnya nggak seberapa. Ah, ah, Utang melulu. Utang mulu gitu. Apalagi yang namain Bu Nori. Kenapa, Yang Bu Nori? Bawel tuh sama Boy Weti. Ah, ah. Rok, ngambil, ngambil, ngambil duitnya Apa ntar. bayar? Bayarnya pakai tembakan tar. Tembakan. Iya, Tembaknya tar, pakai apa tar. Tembaknya? Nggak tahu. Rok, mana yang kemarin? Tar. Ambil dulu, tar. Ini lagi dah. Yur. Weti. Weti. Terus mana ya? Mat. Bro, Makhluk mana nih? Lagi pergi, bro. Nggak belanja apa? Enggak kali. Nggak belanja? Enggak. Pergi ya? Lu kayaknya kurang gerah, Mat. Ya kurang semangat nih, bro. Lesu aja kelihatannya. Aduh, kenapa sih, Mat? Ah, lagi lemes aja nih, bro. Nah, sekarang gini, Mat. Gua ada obat nih, Mat. Ada, bro. Oh, Obat. Obat. Ah, lu minum nih pel nih. Pokoknya badan lu, wah, tenaga lu hebat lagi. Seger. Seger. Lu mau nggak? Mau. Mau kasih. Mau. Nah, nih. Nih aja nih. Gua taruh juga di sini, Mat. Jangan Hah? sampai ini nih. Umpet-umpet kita taruh aja nih. Nih. Ini obatnya. Ah, ah. Ini. Pokoknya, Mat, kalau lu minum satu ya, rasanya 15 menit. Semangat. Itu cewek pada datang. Cewek. Kayak putri-putri. Cewek cakep-cakep. Cakep-cakep. Kita kayak raja nih. Ada om. Cewek datang. Cewek. Gue bingung deh. Ada yang bawa serit. Paling gue diseritin. Barangkali ada kutunya. Kagak ada, Mat. Cewek sama cewek. Sama cewek. Barangkali ada kutunya, enggak ada, Mat. Minum pel ini nih. Pel obat ya. Obat ini. Obat nih. Tapi gue pesan, minumnya jangan sembarangan minum loh. Mesti ngumpet-ngumpet. Ngumpet-ngumpet. Iya, Jangan ketahuan orang. Jangan sampai ketahuan orang. Itu enggak? Iya. Lu minum aja. Gitu Enak. Minum. Selama 15 menit. Wah, Cewek udah datang tuh. Terbayang deh. Oh. Kan kita kecil nih. Ah. Kayak raja lo. Gede itu ya. Wah, oh. Kayak raja lo. Oh, iya. Orang yang datang, ngapain dong sini? Pokoknya asik, teman. Iya deh, cuman belum punya duit nih, bro. Soal bayar gampang, belakangan aja. Oh. Pokoknya lu minum sekali bisa ketagihan. Kalau perlu ajak sendiri, bagi sendiri sama. Bang Irin. Nirin. Iya, ntar. Bagi Ntar mamat, aja. mamat, mamat bagi ntar. Supaya enak kita tentram. Oh, iya. Kita jadi orang senang kan. Ah. Cewek mulu yang datang. Kawan aja. Kemarin kita nyobain satu. Nah, terus bagaimana, enak? Oh, enak juga, sampai geleng-geleng begini. Lu harus jalankan tugas, lu selidikin kampungnya. Saya. Lu. Dasar Amir jadi juragan, Dirin kumpul jadi bujangnya, Eti Sumiati jadi tetangge, Mamat Metal jadi anaknya, Empok Nori jadi neneknya, si Kuro tukang sayurnya, Bolot Budek jadi RT-nya, Mali Tong Tong jadi hansipnya. Dalang-dalangnya siapa dalangnya? Dalangnya? Si Bewok yang jadi.